Nú þegar E3 er búið þá er upplagt að renna aðeins yfir þá leiki sem að koma þar við sögu. En í þessu myndbandi þá ætla ég meira að fjalla þá leiki sem að við vissum einfallega ekki af. En við byrjum á því sem að kom mér persónulega mest óvart. Það var State of Decay 2. En fyrir leikurinn er einn af mínum uppáhaldsleikjum. En ég hef oft velti fyrir mér hvort að uppfærð útgáfa af þeim leik yrði ekkert um að gerð fyrir Xbox One. En fram að þessu létum við bara næja að spila leikinn í gömlu geðunum í Xbox One 12-unni. Og að öllu líkindum þá er spilunarfyrirkomulega bara mjög svipað þar sem í rauninni þetta er bara survival leikur þar sem maður þarf að safna hlutum til þess að halda sér lífi, maður þarf að byggja upp communities, maður þarf að í rauninni sjá til þess að maður deyji ekki leiknum og ef maður deyri leiknum þá byrja maður bara sem nýr karakter. En þetta myndbátt hérna það gefur ekkert endilega mikið til kynni og því verður gaman að sjá á næstunni hvort að það komi meiri fréttir þennan leik sérstaklega. Annar leikur sem að kom svo, sem að er exclusive fyrir PlayStation 4-töluna, er leikurinn Days Gone. En þessi leikur virðist vera einhvers konar survival leikur, en það sem gerir þennan leik mögulega öðri sig heldur en aðra svona survival zombie leiki er að þessi leikur gerist í náttúrunni. En hinga til hafa flest allir leikir sem að tengjast uppvakningnum átt sér stað í borg. Það var sýnt mikið af gameplay af þessum leik á E3, en það sem í rauninni náði athygli hjá mér er hvernig leikurinn virðist setja upp horts af uppvakningum, því að ég hef ekki séð þetta verið gert í leikáður, þar sem í rauninni uppvakningarnir þegar þeir eru að hlaupa hérna í áttun af okkur, þetta virðist bara verið eins og flóðbylgja. Og þetta minnir óslega mikið á uppvakningina í World C myndinni sem var með Brad Pitt. En já, það verður gaman að sjá hvernig þessi leikur átt að þróast og hann lofar allavega góðu miðað við þá umfjöllun það sem hann fekk á E3 að þessu sinni. Svo er þessi leikur, Steep, sem að kemur út á Xbox One, PlayStation 4 og PC. En þetta er leikur sem að virðist vera gjörsamlega hannaðir fyrir þá sem að hafa áhuga á Extreme Sports. Það er að segja það sem gerist í fjöllunum, bæði á skíðum, snjóbrettum, fallífum og svifbúningum eða hvað sem þetta heitir. Það hefur ekki komið út svona leikur í langan tíma, allavega ekki sem að ég man eftir. En þessi leikur virðist einhvern veginn halda sig við það að það þurfi að framkvæma einhver trikk og maður fær stig fyrir það. Maður þarf að skíða niður brekku á einhverjum tilsettum tíma. En það sem í rauninni náði smá athygli hjá mér er það að það er svona þessi fílingur upp á það að gera trikk og aðrir þurfa að fylgja trikkinu eftir og framkvæma það sjálfur. Og þetta virðist, eins og ég skil þetta, að þá er þetta gert í gegnum netið sem því er að við getum verið að spila í leiknum og endað á einhverjum stað þar sem einhver gerði eitthvað viss trikk og við getum þá reynt að framkvæma það aftur og ef við náum að klára það trikk að þá getum við sett inn nýtt trikk eða ef við náum nýju high score á einhverjum stað að þá sem sagt fylgir það high score áfram á því svæði. Þannig að þetta virðist vera mikið lagt upp á netspilun eða upp á það að þótt að við kannski ekki endilega sjáum alltaf spilarann í kringum okkur að þá allavega er þetta svona skemmtilegt að fá svona leik inn í alla leikjaflóruna. En já, en svo kemur það að þessum leik Dead Rising 4 sem að er auðvitað fyrir Xbox One en að þessu sinni kemur að fyrir PC líka. Það var búið að leka út smá fyrir E3 að þessi leikur væri á leiðinni en Capcom staðfesti ekkert fyrir E3 þannig að þetta kom hann ekki sérstaklega óvart þessi leikur væri tilkynntur og það er raunin ekkit nýtt að segja með þennan leik, líklega staðan eftir að spilast mjög svipað eins og fyrir leikir, þannig að það verður bara gaman að sjá í rauninni og fylgjast með hvað nýtt kemur með þessum leik. En svo kemur að þessum leik, þeim leik sem ég líklega hlakka mest til af þeim leikjum sem ég ætla að tala í þessu myndbandi, en það er nýr Spider-Man leikur. Eins og kannski glöggir aðeins að sjá að þá er þessi búningur nýr, við höfum ekki séð þannig búning áður hjá Spider-Man og mér skilst að þessi leikur stendur gjörsamlega einn og sér. En það sem gerir þennan leik áhugaverðan að mínu mati er framleiðandinn, Insomnia Games. En síðasti leikur sem að þeir gerðu núna nýveri að það var Sunset Overdrive. En sá leikur sem að þriðu persónu skotleikur snerist mikið það að þú þurftir að hoppa á milli húsþaka og var rosalega góð spilunin á leiknum upp á það. Maður þurfti alltaf að halda svo hreyfingu svo að það verður rosalega gaman að sjá hvað þeir gera með þennan leik. Síðan er það þessi leikur, Prey, sem að kemur fyrir PC, PlayStation 4 og Xbox One. Þetta er ekki Prey 2, en eins og sumir kannast við, þá kom annar leikur út fyrir einhverjum ára síðan sem heitir Prey
og mér skilst að þessi leikur sé svona, þetta er ekki framhald eða tengist svona með vissu einhverju leiti, þetta er meira svona spiritual successor, eins og leikurinn í rauninni virðist spilast, hann virðist svona, ef eitthvað þá minnir þetta mér rosalega mikið ára en hvernig Dead Space spilaðist, þar að segja ef Dead Space hefði verið í fyrstu personu, náttúrulega Dead Space er þriðju personu, svona horror skotleikur. Þessi leikur allavega svona lítur rosalega vel út, svo það verður gaman að sjá í rauninni bara hvernig þessi leikur á eftir að koma út núna. Svo var það sá leikur sem að kom mér hvað mest á óvart þegar þetta var tilkynnt. Quake Champions, en Quake er náttúrulega búin að vera í dvala í nokkur ár núna og þar sem Doom tókst hana helvíti vel fyrir ykkur sem hafi ekki spilað Doom leikinn nýjan, þá hvet ég ykkur til þess að fara og kaupa leikinn vegna þess að það er hrikalega góður leikur. En Quake Champions virðist alltaf halda sig meira við netspilununa, en mér skilst að þetta eigi ekki að vera MOBA-style leikur, en hann mun samt innihalda einhvers konar skill tree til þess að levela upp sinn karakter. Gæti verið að þetta muni vera sett upp svona svipað eins og Overwatch? Það er aldrei að vita. En svo kemur að þessum leik sem kemur út bæði á PC, PlayStation 4 og Xbox One. Ég hafði ekki glóru hvaða leikur þetta var eða því ég horfði á trailerni fyrst. Ég hélt að þetta væri PT, að það væri búið að endurlífga þann leik aftur. En viti menn, við erum að fara að fá Resident Evil 7. Vonandi er þetta leikurinn sem rífa þessa leikjaseríu upp úr ræsinu. Það verður bara að segja það að síðustu Resident Evil leikir hafa ekki verið góðir og þeir hafa ekki verið að fá góða dóma. En þessi leikur lítur rosalega út. Allavega þá kvíði mig fyrir það að allavega þurfa að pröfa þennan leik og spila hann því að ég er kannski ekki mesti aðalinn til að spila svona leik. Ég held að þetta eftir að vera rosalega góður leikur, en kannski meira það ég vonast meira til þetta eftir að vera góður leikur. Svo þessi leikur kemur á PC og PlayStation 4. Það má svo sannig segja að það hafi verið mikil eftirvænting yfir því á E3 núna hvað leik Kojima myndi kynna að þessu sinni. Þessi trailer gefur voðalega lítið að upplýsingurinu hvað leikurinn snýst. Eina sem að ég ætla að giska það að þessi leikur verður ekki í fyrstu persónu, það sem við erum með Norman Reedus, við þurfum náttúrulega að sjá karakterinn og sjá náttúrulega persónuna, þannig ég giska þetta að sé þriðju persónu leikur. Það verður gaman að sjá í rauninni hvers konar leikur þetta verður. Það var mikið veltið fyrir sér fyrir E3 núna hvort að Sony myndi kynna til söguna nýjan God of War leik. En ég held samt sem aður, þrátt fyrir að fólk var að búast við því að það er í kynntu God of War leikur á þessu sinni, þá held ég að enginn hafi búast við því að leikurinn myndi færa sér svona norður. Það virðist eins og leikurinn sé svona meira staðsettur svona á Norðurlöndunum í Skandinavíu og þema að þessu sinni er svona meira tengt við kannski á ásatrú og kannski meira í þeim dúr. En leikurinn virðist alltaf að spilast mjög svipað eins og fyrir leikir. Og mér skilst alltaf að miða við það sem talað var um leikinn á E3 að leikurinn snúast mikið samband milli sérstætt Kratos og sonans. Og í rauninni hvernig það áttur að þróast. En ég meina, leikurinn lítur rosalega vel út og það er náttúrulega alltaf gaman að fá nýjan leik í þessa seríu. Og mér skilst að þetta sé nokkurt neginn reboot á seríunni og það verður gaman að sjá hvernig þetta mun svo þróast með þessa leiki því að er þetta kannski það sem koma skal að það verða gerði nokkru leikir í þessari leikaseríu með ykkur viss þema og svo verður þetta bara rauninni rístartað og alltaf nýtt og nýtt þema tekið fyrir. En já, þetta eru þeir leiki sem að mér fannst standa hvað mest upp úr þegar kemur að hluti sem við vissum ekki að mér yrði kynnt á í þrýja þessu sinni. Að sjálfsögur náttúrulega komu fullt af öðrum hlutum á E3, en eins og ég segi, þetta er svona mín upptaling á rauninni því það sem stendur hvað mest upp úr það sem verður gaman að fylgjast með í framtíðinni.